السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، واليوم مع فيديو جديد ولا فاكتوراسيون. Aujourd'hui غادي نشوفوا la facture avec réduction et majoration. دونك عندنا لي ماجوراسيون. شنو هما لي ماجوراسيون؟ لي ماجوراسيون هما الحاجات اللي كيتزادوا لنا، يعني لي مونطون اللي كيتزادوا لنا على لو مونطون بروت دو لا فاكتور. يعني شريت شي حاجه الثمن ديالها مثلا 50 درهم، هما كاين شي حاجات اخرين غادي نخلصهم زايدين عليهم. شنو كيقدروا يكونوا هاد لي ماجوراسيون؟ عندنا 3 تيب. عندنا لي frais de transport, la taxe sur la valeur ajoutée et les emballages récupérables consignés. في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا la taxe sur la valeur ajoutée، وغادي يكونوا ان شاء الله d'autres vidéos على les frais de transport ou les emballages récupérables consignés. La taxe sur la valeur ajoutée ne constitue ni charge ni produit pour l'entreprise assujettie. علاش؟ حيت هي ماشي كتخلصها من جيبها، يعني ماشي شارج وماشي برودوي يعني كتدخلها عندها وكتربحها، ما هي il fait que l'intermédiaire entre le consommateur final, le client final ou l'État. هذه لا TVA كتجمع la collecte auprès des consommateurs finaux وكتعطيها للدولة. دونك حنايا en tant que consommateur final حنايا اللي كنخلصوا la TVA. Donc, elle est collectée par l'entreprise qui la facture au client à l'occasion de chaque opération imposable réalisée. علاش كنقولوا chaque opération imposable؟ حيت كاين des opérations qui ne sont pas imposables، يعني ما كنخلصوش عليهم الضريبة. Son montant doit être réservé au percepteur sous déduction de la taxe que l'entreprise supporte elle-même à travers les factures reçues des fournisseurs. Et comment on calcule le montant de la TVA? Donc, il est égal au montant hors taxe fois le taux de la TVA. Donc, le taux, il y a plusieurs taux, mais les taux qui sont normal, qui sont les exercices, c'est le taux de 20% et de 10%. Donc, quand je prends le montant hors taxe, on a le taux de TVA. Parce qu'on a le montant de la TVA. Il a pris le montant TTC, yani toute taxe comprise. Donc, باش نحسبوا le montant TTC, يعني toute taxe comprise, يعني le montant total اللي غادي نخلصو, la TVA comprise. Donc, كناخذوا le montant hors taxe وكنزيدوا عليه bien sûr le montant de la TVA اللي déjà حسبناه. Pour le montant hors taxe, donc عندنا le montant TTC وبغينا نعرفوا الهور taxe ديالو، يعني بغينا نعرفوا شحال كان بلا TVA. كنجبروا le montant TTC وكنقسموه على 1 زائد le taux اللي عندنا ديال TVA. Donc, on a un petit exemple. Donc, le 18 mai 2018, Njari reçoit de son fournisseur Hatimi la facture numéro R118 relative à un lot de matières premières, des biens produits par Ramzi. Donc, monsieur Njari a acheté un lot de matières premières qui coûte donc 7500 dirhams hors taxe. La remise, donc le fournisseur ديالو une remise de 10%, la TVA est de 20%, la facture réglée dans 30 jours. Travail à faire, présenter la facture R118 et passer les écritures chez les comptables, chez le client et chez le fournisseur. Donc, la facture simple, donc une présentation simple, on a le fournisseur, le client, la date et le numéro de facture. Le montant brut, c'est de 7500. On a 10% ديالو هي 750. Donc, le montant brut moins la remise, il nous donne le net commercial hors taxe. دونك غادي نحسبوا عليها TVA، غادي نضربوها في 20% غادي يعطينا 1350. دونك سي اون ماجوراسيون كنزيدوها على الاور تاكس، لان غادي نزيدو نخلصوها، كنخلصوا 1350 ديال TVA زايده على المونطون اور تاكس اللي هو 6750 pour avoir un état payé tout taxe compris donc ديال 8100. وتحت كنعملوا le mode de règlement. C'est un règlement à crédit, donc on va payer notre fournisseur dans 30 jours. Passons maintenant à l'écriture comptable chez le client. Le client, il a fait quoi? Il a acheté de la matière première, donc c'est une charge. La classe 6, le compte achat de matière première, avec le montant hors taxe. Donc, le montant c'est le hors taxe, le net commercial hors taxe. La TVA, un compte dédié à la TVA. Donc, le compte هو 3455 جوج ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. علاش كاين دو كونت ديال ايتا تي في ريكوبيرابل اللي كيمشيونا مع دونك اللي كتمشينا مع لا شارج هي ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج، وعندنا ايتا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون الا كنا شرينا اون ايموبيليزاسيون، يعني كتمشي مع لو كونت جوج. دونك هنا عندنا achat de matière première، قلنا ايتا تي في ريكوبيرابل ولا كونتر بارتي ديال هاد لي دو كونت شنو هي؟ دونك فورنيسور مازال كيتسنى الفورنيسور. دونك لو كونت 4411 الا كنا مثلا خلصنا باغ شيك بانكير دونك كنا غنعملو بنك، الا كنا خلصنا باغ اسبيس دونك غادي تكون كاس. دونك دابا مازال ما خلصناش، دونك اون va payer dans 30 jours, ce qui fait c'est une dette fournisseur. Donc
à enregistrer dans le compte fournisseur. Et fait le libellé, donc on a facture numéro R118. Et chez le fournisseur, donc on a fait quoi? On a vendu, donc c'est un produit, c'est la classe 7, précisément vente des biens produits au Maroc, 71 21. وبيان سور قلنا عندنا التيفيا كنسجلوها بوحده والتيفيا اللي كتمشي لنا مع لو كونت 7 هي التيفيا فاكتوري دونك كندوزو ايتا تيفيا فاكتوري علاش حيت انا اون طونك فوندور جي فاكتوري هذيك لا تيفيا على لو كليون فاكتوريتها عليه هو غادي يخلصها لي دونك 44 55 هو لو كونت ديال ايتا تيفيا فاكتوري هنايا الاور تاكس هنايا التيفيا وهنايا التي تي سي اللي هي الكونت بارتي ديال هاد الفونت شنو هي مازال ما تخلصش دونك سي اون كريونس سور كليون غادي يخلصني ديسي 30 جور دونك كيبقى في لو كونت كليون 34 21 ووصلنا لنهايه الفيديو كنتمنى ان الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم بسيطه خفيفه مهم مشينا ليسونسيال غادي يكونوا ان شاء الله بروشين فيديو غادي يكونوا على لي فري ترونسبور اي لي امبالاج ريكوبيرابل كونسيني الا كان عندكم شي تساؤل شي حاجه ماشي مفهومه شي ريمارك دونك ما تبخلوش تخليوها لي في الكومونتير و بيان سور اقتراحات ديال دوطخ فيديو توجور في لا كونتابيليتي اي نخليكم على بروشين